Lokasi siang. Lokasi siang. Ikan apo yo? Oh, poteh. Wah! Wah! Kateh buek dak, kateh buek liak dak. Taruih, Cen, ka dalam, Cen. Wah! Wah! Gampang lagi bola pagi. Kami solat lah, Jo. Dalam kok ah, dalam kok ah. Kondiak di, kondiak di, malepo kondiak di. Kondiak di, kondiak di. Eh, anjing. Anjing. Ayo, Bang! Ayo! Apa nomor aku tadi? Ayo, Ki! Minta je tembok kau. Buka ni. Sok, kau mundur. Dah ado, Bang. Ayo, Ki! Kumbang, Jo. Ayo, Ki, yo! Cik, injak kumbang. Injak kumbang, eh. Lah, kok awalnyo dak, dak?